Iza kana hubbuka shadiqan la ata'tahu, innal mahabbata, sesungguhnya yang dinamakan cinta itu adalah yuti'u liman yuhibbah, wajib mentaat sai saq mun cinta, jamaah. Karena kangen teleq Neneq, laguq ndeq empati Neneq. Kangen jok Rasulullah, ndeq empati Rasulullah. Mun kangen semame, laguq demen tesuruq pinaq kupi, ndeq mele uni. Berarti kau hanya cinta sebatas kata-kata, jamaah. Cinta dusta uni teparan silaq, jamaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, senenten man temulai ngaji, silaq yaq bareng-bareng kadit saq hadiran ati dalem ngaji. Dendeq saq congok ngaji laguq lain mut pikiran. Silaq nggih, mangkin lamun wah ngaji, ngaji wah silaq, dendeq pikir-pikiran lain. Bareh semendaq baruq pikiran lain, silaq nggih. Mengawali pengajian niki, mari kita buka dengan ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Yang tiang hormati, muliakan dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, dane-dane ustad, bapak ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepanasan jelo niki. Subhanallah, ya Allah. Saq aran irup, ite doang taoq kenaqan. Tebeng ujan, melet panas. Tebeng panas, melet ujan. Ite doang mimpi kemeleq leq irup niki, jamaah. Laguq inget-inget, jamaah, leq dalem irup niki, napi tetetebeng isiq Allah. Finnas takhyir, fillah takdir. Manusie kanggon bekemeleq. Meleq merariq kance Ikuk. Meleq merariq kance nike Ardila. Meleq merariq kance saq enges-enges kanggo. Inaraq dengan yaq siliq, meleq bedoe montor, meleq bedoe Honda, meleq bedoe mobil, kanggo jamaah. Meleq. Sukalan saq meleq juluq nggih. Tetapi ingat, fillah takdir. Ya, hari ini kita ditakdirkan bertemu untuk mengaji. Hari ini kita ditakdirkan bertemu untuk merayakan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lueq keluarge tiang pelinggih senamian, saq niaten, ak lalo Isra Mi'raj lemaq jelo Ahad. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan mele ngaji jelo ni. Ape niaten? Yaq leto ngaji lemaq jelo Ahad. Yaq leto ngaji Ahad kelemaq to leq musala Nurul Iman, Nurul Amin, Nurul Iman nggih. Nurul Iman. Nurul Iman. Yaq lalo ngaji. Namun belum diberikan takdir oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq doang alasan yaq ndeq dateng ngaji, jamaah. Sehingga tiang pelinggiq senamian saq hadir ngaji jelo niki benar-benar disayangi oleh Allah, benar-benar tepilih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, hari ini mari kita sambut hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Silaq, sebagai pemanas atin tiang pelinggiq senamian, mari kita sama-sama bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salam ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Bertamasa ke tanah Sunda, jangan lupa membawa nasi. Kalau ibu merasa tua, silaq tobat kance lalo ngaji. Nah, alhamdulillah. Nah, ternyata wah toaq jamaah. Lamun wah toaq, silaq at bareng-bareng tobat kance lalo ngaji. Karena Nabi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tubu qabla an tamut." Wahai keluarga tiang saq araq eleq, napi aran gubuk? Oh, Suranadi. Paran jaq Narmada doang, taoq araq Suranadi niki nggih. Masya Allah. Keluarga tiang saq araq leq Suranadi, silaq tebareng-bareng tobat juk Neneq, sendit teman mati. Selapuq miaq mati ni, timaq ngeleliq nani di taon bareh irup ape ndeq. Timaq tao bekincu nani di taon mati irup atau ndeq jamaah. Makanya hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sangat beruntunglah tiang pelinggih senamian yang hari ini, saq jelo niki, masih teicanin kesempatan, masih teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala mauq tebedait kance dengan bulan Rajab. Mangkin tanggal 27. Tanggal 27 bulan Rajab. Kari telu jelo Rajab yaq lalo tinggalan tiang pelinggih senamian jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, anu lueq dengan bedoe, anu lueq dengan melet, anu lueq dengan sangat menginginkan bertemu dengan bulan Rajab. Karena kembeq bulan Rajab niki adalah salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah, yang termasuk dengan bulan haram, jamaah. Makanya tiang pelinggih senamian, dawek sebelum kita lanjut pengajian, mari kita sama-sama berdoa sesuai yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kade saq teicanin berkah bedait kance bulan Rajab, bedait kance bulan Sya'ban, dan mudah-mudahan tebedait kance bulan Ramadan. Silaq bareng-bareng, dendeq bae araq ndeq milu jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya ya arhamar rahimin. Bisirril Fatihah. Iya kan. Ibu, ibu saq leq bawaq masih de sehat? Ndeq dengan to? Oh, silaq kita lanjut nggih. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, memangkin lamun muah bedait kance bulan Rajab, yaq kembeq bulan Rajab ni? Oh, dia minta bedait sekedar bedait kance bulan Rajab, kesyukur. Enggak nuni, bedait kance bulan Rajab, kesyukur. Tapi tiang paling gede senamian hari ini harus semgawe bulan Rajab. Harus tiang paling gede senamian muliakan bulan Rajab. Harus tiang paling senamian hormati bulan Rajab. Sai-sai mulian bulan Rajab, yaq ente pemulia siq bulan Rajab. Sai-sai hormati bulan Rajab, yaq ente hormati siq bulan Rajab. Makanya, araq telu amalan umat Islam lamun tepedait kance bulan Rajab. Muq mangkin gawe saq telu ni, laun mate taun lemaq. Karena Rajab ni tepedait, siapa tahu taun lemaq ndeq bedait kance bulan Rajab malik jemaah. Napi amalan leq bulan Rajab niki? Siq penembe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Anibu ilallah." Silaq bareng-bareng petulak diriq juk Neneq. Ape kene petulak diriq juk Neneq? Saq ndeq girang berjamaah, wah dateng bulan Rajab, silaq berjamaah. Saq ndeq girang sembayang, sang girang em tinggalan sembayang, karena bedait kance bulan Rajab, em meno taq tinggalan sembayang. Saq ndeq girang besedekah, silaq bareng-bareng sedekah. Saq girang ndeq wah puase, silaq bareng-bareng puase jamaah. Kade saq petulak diriq juk Neneq. Karena napi? Dah basen ulama dalam sebuah kitab, "Wa yarda rabbuhu qabla ayyalqahu." Kade saq berajah rede eleq Neneq, sendeq teman tulak juk Neneq. Selapuq yaq tulak juk Neneq, jaman naraq alasan ndeq tulak juk Neneq jamaah. Siap ndeq siap, mele ndeq mele, tiang pelin senamian wajib yaq tulak juk Neneq. Bimakna wajib yaq dait mate. Makanya silaq, anibu ilallah, petulak diriq juk Neneq. Saq kedue, jamaah, berembe yaq tentan, "Fastaghfiru min dzunubikum." Kade saq lueq-lueq minta ampunan daripada dosa-dosa tiang pelin senamian. Lueq-lueq istighfar leq bulan Rajab niki. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Dendeq bae males. Dendeq bae abot. Dendeq bae tiang senamian ingat dunia saja. Mari kita banyak-banyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah wajtanibul ma'asi, kadit sangkah gawe maksiat. Silaq, saq girang ndeq sembahyang, meno. Saq girang bedaya, meno. Saq girang tipu batur, meno. Karena niki sudah bertemu dengan bulan Rajab. Kadit saq teberkahin kehidupan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai saq ndeq gawe saq telu niki, dia akan rugi. Dia akan diberikan kerugian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena bedait kance bulan Rajab, ndin mele gawe saq telu niki, jamaah. Makanya ibu yang dimuliakan oleh Allah, bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita pakai aji mumpung. Mumpung tepedait. Mumpung masih sehat, mumpung masih irup. Nah, silaq niki, lamun tiaq gawe saq telu niki, insya Allah kita akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita beristighfar kepada Allah agar kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin sai-sai kayun, sai-sai mele kadin saq Islam mantep dalam hidup ini, kadin saq irup bahagia leq dunia niki, hanya satu konsepnya, yaitu mengikuti cara-cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik leq dalam Al-Qur'an, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Napi maknane? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Eleq diri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh saq solah, suri toladan saq solah. Bagi siapa? Liman kana yarjullahi wal yaumil akhir. Bagi dengan saq mele bedait kance Allah, kance percaye kance jelo kiamat. Nah, niki juluq jamaah. Yang pertama adalah harus kita yakini percaya kepada Allah. Yang kedua, percaya kepada hari kiamat. Makanya mangkin dalam idup niki, ite dait susah, Rasulullah dait susah. Ite dait nangis, Rasulullah juga pernah nangis. Rasulullah lapar, kita juga pernah lapar. Kita pernah lapar, Rasulullah juga pernah lapar, jamaah. Pade pendait, jamaah. Ingat-ingat, jamaah, pade pendait. Pire lo cobaan ite dibandingkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah. Makanya hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe yaq tentan jelo niki, kita raih kebahagiaan, kita raih kesenangan, kita raih ketenangan dengan lueq-lueq ibadah dan lueq-lueq contoh Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki silaq uswah, suri toladan yang baik bagi tiang pelinggih senamian jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga hari niki tiang pelungguh senamian merayakan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya satu niat pelungguh. Pertama, karena muq kangen neneq, siq kedua karena muq kangen Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, araq sopoq dengan laeq enggaqan modalan kangen juk Allah, kangen juk Rasul. Apa semiaq tame surga unin jamaah? Modal cinta kepada Allah, modal cinta kepada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq enget-enget, lamun tentu cinta juk Allah, tetep miaq gaweq apa sang teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di dalam syair cinta disebutkan, niki syair cinta unin teparan jamaah. "Iza kana hubbuka shadiqan la ata'tahu, innal mahabbata," sesungguhnya yang dinamakan cinta itu adalah yuti'u liman yuhibba, wajib pentaat sai samun cinta jamaah. Karena kangen te leq neneq, laguq ndeq empatiq neneq. Kangen em juk Rasulullah, ndeq empatiq Rasulullah. Mem kangen semame, laguq demen tesuruq pinaq kupi, ndeq mele uni. Berarti kau hanya cinta sebatas kata-kata jamaah. Cinta dusta unin teparan silaq jamaah. Subhanallah. Makanya hari ini buktikan cinta kita kepada Allah dengan ibadah, buktikan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan banyak-banyak bersalawat dan kita mengerjakan segala sunnah-sunnah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga hari ini, napi hikmah yang bisa kita ambil daripada perayaan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari niki adalah bagaimana tiang pelungguh senamian melaksanakan apa saq teperintah siq Allah, kance menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ton tetoloq aran takwa jamaah. Ie aran takwa. Gaweq napi saq teperintah, menjauhi napi yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini tanggal 27 Rajab. Ingat-ingat, 27 Rajab adalah tempat terjadi Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi aran Isra? Napi aran Mi'raj? Kadin saq wikan jamaah, saq aran Isra ni lampaq. Sara berjalan. Lalo ngaji Isra. Lalo berjamaah Isra. Logat niki jamaah. Am lalo ngaji, am lalo Isra juluq. Am lalo berjamaah, am lalo Isra juluq. Berjalan menuju kepada kebaikan jamaah. Makanya di mana-mana pelungguh senamian berjalan, berarti Isra menuju kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jamaah, eraq saq tebeng surga siq Allah dengan saq girang lampaq. Hari sekali niki jamaah. Saq tetebeng surga siq Allah adalah dengan saq girang lampaq. Dengan saq girang lampaq kembe? Lampaq lalo ngaji. Lampaq lalo ibadah. Ndeq lampaq lalo maling. Ndeq lampaq lalo raos dengan. Makanya Rasulullah bersabda, "Man salaka tariqan ilal ilmu," sai-sai lampaq lalo boyaq ilmu, seolah-olah Allah akan diberikan kepada dia jalan menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah bemanik dalam sebuah Al-Quran, "Wa illaw istaqamu ala tariqah la astaqainahum ma'an ghadaqa." Lamun tetep lampaq, lampaq ngaji, lampaq berjamaah, jalan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib akan diberikan kebahagiaan dan wajib akan diberikan makrifat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ingat-ingat, syarat manusia bahagia yang pertama adalah dia harus ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq due macem ibadah saq gaweq lamun yaq kayun teicanin bahagia siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, fi khasyatillah fi sirri wal alaniyah. Kadim saq tetep ibadah juk Allah, papam saq mesaq-mesaq atau lueq kance. Lamun saq lueq kance, janu taot zikir jamaah. Oi, malah paling beleq uni. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lamun tu dalem bale, goyom yaq zikir. Kenyeket sembahyang berjamaah, taot khusyuk. Allahu Akbar. Ka beleq uni jamaah. Ngoneq sembahyang lamun lueq kance. Deme mesaq baraq manok tan sembahyang. Cetek, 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 kum, kum. Niki jamaah. Fi sirri wal alaniyah. Kadim saq tetep ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyeke mesaq-mesaq atau kenyeke lueq kance. Inget-inget leq kubur araq kance mendiq? Mesaq ndeq? Mesaq. Nah, di sanalah kita belajar agar banyak-banyak ibadah kepada Allah fi sirri wal alaniyah, di saat kita sendiri ataupun lueq kance jamaah. Siq kedue, supaya tiang paling senamian ibadatillah fi syarra'i wad darra. Kadim saq beribadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, saat em seneng, saat em susah. Kadang-kadang seneng lalo, ini saq pacu lalo sembahyang. Demen ndeq bedoe kepeng, telang juk neneq jamaah. Araq malik dengan, demen ndeq bedoe kepeng jaq mulai dateng berjamaah. Demen lueq kepeng jaq telang jamaah. Anu endah entan manusie niki jamaah jaman mangkin. Lueq lalo kepeng, rajin lalo. Demen ndeq araq engke mene berjamaah, ndaraq siq beli rokok. Uni ni jamaah. Lueq dengan saq berjamaah malik, demen ndeq araq kepeng jaq rajin, demen lueq jaq telang jamaah. Nah, makanya mangkin ada dua kalimah ini dalam ibadah. Yang pertama adalah fi syarra'i wad darra, di saat pelungguh araq maupun ndeq araq. Siq kedue, fi sirri wal alaniyah, kenyeke mesaq-mesaq atau kenyeke lueq kance jamaah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sai-sai tetu-tetu ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah menjamin dalam Al-Quran disebutkan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sai-sai rajin sembahyang, sai-sai rajin ngaji, sai-sai rajin zikir, sai-sai rajin ibadah, yang teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan," entebeng jalan sugul dari masalah. Siq kedue, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," entetebeng rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka jamaah. Tokol-tokol dateng BLT. Tokol-tokol dateng beras bantuan jamaah. Nah, ini salah satu bukti bahwa orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala wajib akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mangkin ape saq mauq dalem Isra dan Mi'raj? Ape yaq bait peristiwa dalem Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tiang cerita sedikit niki jamaah. Sebenar solat niki adalah hadiah kita semua dari Allah, ditujukan kepada Rasulullah dan ditujukan kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq araq eleq tanaq kakan niki jamaah. Kembeq jamaah, Laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipanggil oleh Allah bukan tujuannya untuk mengambil salat. Ndeq niat tujuan untuk mengambil salat yang pertama, jamaah. Allah meleq lalo bedait kance Nabi Muhammad. Allah ingin bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadin saq hibur Nabi Muhammad saq kenyeken tedait isiq susah, jamaah. Masya Allah, taun niki benar-benar taun kenyeken susah Rasulullah. Senine ninggal dunie. Masya Allah, anuq ngoneq en besopoq, jamaah. Anuq ngoneq en besopoq Rasulullah kance seninen, tetinggalan oleh istri yang sangat dicintai. Yang kedua, amaq saiq ninggal dunie, jamaah, Abu Talib, jamaah. Berembe ya kesusah, jamaah. Sehingga atas dasar inilah Allah memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk diberikan hiburan agar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq saq susah lalo, ndeq saq duke cite lalo leq dunie niki, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga waktu terjadi Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pertama berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya di suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Taoq jaraqan, jamaah, 1239 kilometer. Lamun lampaq onte sebulan, jamaah. Lamun lampaq inaq iruk, ini 3 bulan. Nah, niki silaq nggih. Sebulan lampaq onte, jamaah. 1239 kilometer, jamaah. Araq semendaq was dateng, jamaah. Kenapa, jamaah? Karena itu Allah yang memperjalankan dia, jamaah. Dikawal oleh malaikat Jibril dan dikawal oleh Burak, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga waktu dia naik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di langit pertama, pertama dia ketemu dengan Nabi Adam. Etu taoq Nabi Adam di langit pertama, jamaah. Ndeq mele boyaq Nabi Adam, silakan naik ke langit pertama. Laguq berembe taq taek ayah uni ibu, ah? Berembe taq taek, jamaah. Di langit pertama juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun cingakin, mun serminan, malaikat hanya berzikir doang gaweqin, jamaah. Munzun khalqihimullah, eleq saq pertame tepinaq isiq Allah, enggaq gaweq zikir doang, jamaah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lamun ite kan jarang zikir. Jarang zikir, Ibu. Selesai sembahyang kadang-kadang dituah zikir. Mun tiang ingatkan sama bapak-bapak ini, kadin saq selesai sembahyang tolong zikir. Karena laeq sopoq wali sampun nunjuk bodak. Napi base ning jamaah? Melem gitaq ruen godek, unine jamaah. Lemaq melateng jelo Jumat, unine jamaah. Wali niki wan bekedek juk bodak, arwah Datuk Lopan, jamaah. Demen lalo juk bodak jelo Jumat, embe ruen godek kene wali, unin tekene jamaah. Bareh juluq jelo Jumat, unin. Demen selesai bejumat, lueq oleq pelai, napi basen wali? Iye wah godek, iye basen jamaah. Makanya sai-sai ndeq girang zikir, demen inggas selesai sembahyang, napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah, "Man lam yakul lahu wirdun fahuwa kirdun." Sai-sai ndeq girang zikir, demen inggas sembahyang, monyet jarine, jamaah. Lamun base niki godek jari, jamaah. Ah, ite naraq lilet. Demen assalamualaikum, assalamualaikum. Ane kembeq kerap sejadah, embe melai, ak lalo ngawis juluq, unine jamaah. Subhanallah. Makanya ibu yang dimuliakan Allah, pirang-pirang selesai sembahyang, pelungguh senamian, tolong berzikir. Ada amalan zikir, jamaah. 33 kali subhanallah. 33 Allahu Akbar, 33 kali alhamdulillah. Nah, inget-inget niki jamaah. Pire? 33 kali alhamdulillah, Allahu Akbar, kance. Nah, inget-inget jamaah, subhanallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ini 33 kali sehingga ditutup dengan Allahu Akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Kadin saq jari 100. Inget-inget jamaah. Kan ie unin dengan zikir niki jamaah, selesai magrib, berembe tu ni jamaah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, ditutup dengan kalimah Allahu Akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Niki gaweq kadis saq ndeq jari godeq. Ibu-ibu tetap berzikir kepada Allah. Kadis saq ndeq jari godeq, kadis saq ndeq jari monyet, jamaah. Makanya bedoem hizib, ndeq muah hizib. Bedoem tetajah zikir, ndeq muah zikir. Tetajah meni, ndeq muah gaweq. Ini orang yang rugi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena malaikat saja semenjak dilahirkan, semenjak dijadikan oleh Allah, zikir doang gaweq di langit pertame, jamaah. Pelungguh marem zikir sekali doang, wah sakit laloq biwis. Coba menelpon sampai berjam-jam, "Halo, halo, halo sayang, halo sayang, halo sayang." Ndeq naraq bae, entan yaq sakit biwis sekediq-kediq, jamaah.